Ndang adong jolma na so margumul, amang. Bahkan tadi kami sudah katakan, Tuhan Yesus sendiri pun pada akhirnya bergumul karena begitu hebatnya kematian yang akan dia hadapi. Nata pe dipangido Tuhan Jesus, molo boi nian buat ma panginuman on sian ahu. Alai ujung ni tangiang ni Tuhan Jesus, unang ma lomoku, lomom ma. Dibahen i, amang inang, apul-apul na sumurung do hata ni Tuhanta di Minggu Judika sadari on. Tung asi ma roham di ahu ale Tuhan. Songon on sitaononku, songon on parungkilonku. Ua tung ampini jo ahu ale amang, nga tung marsak situtu hulala. Hea do dipangido ho inang songon i di tangiangmu? Na jotjot sipata di parungkilonta i, amang inang. Kita terkadang dalam pergumulan itu, ketika pun kita berdoa karena ada pergumulan, doa kita hanya fokus kepada pergumulan itu sendiri. Engkau lupa bahwa ada Tuhan yang bisa, waduh, pergumulan do baenna, hamatean nunga ipapaluhon. Terkadang dalam berdoa pun kita seperti itu, Bapak Ibu. Kita sedang bergumul nih. Kita sedang ada masalah. Tetapi fokus permohonan kita, doa kita hanya kepada masalah itu sendiri. Sehingga kita lupa bahwa ada Tuhan yang mengatasi segala perkara yang ada di dunia ini. Amin. Songon i ma dihilala bangso Israel i. Pola sampe didok nasida nangkiningan. Gabe songon ende ni punguan ama nangkin. Boasa pola marsak ho ale tondingku, ninna. Pola ma gabe marsak situtu roham mamingkiri godang ni pergumulan. Ataupun mungkin itu pergumulanmu itu karena perilakumu sendiri yang tidak taat kepada Tuhan. Jotjot do tumatangis inang, ala ni sitaonon na niarupanmu. Marsak martuktuk hian ho mamereng pangalaho ni dakdanak di jabu. Angka dia dope angka parungkilon na jotjot diadopi hajolmaon, amang inang, patorang jo sada-sada asa huboto. Ala ni usaha, parkarejoan dan lain sebagainya. Molo tung marsak pe ho, molo tung tarilu pe ho ala ni sitaononmi, asal ma unang tu pandilian ho laho. Sude parungkilon sitaonon i na ingkon adopanta do i. Holan on marragam-ragam angka parungkilon i. Adong ma on deba tabereng denggan do ngoluna. Sejahtera hidupnya. Alai tabereng ma tu sundut ni pargellengon, ianakhon, dan lain sebagainya. Adong ma on tabereng parungkilon on, sian sundut tu sundut songon i ma parngoluon i, mandate, elde, liat-liat disi. Adong ma on tabereng parungkilon on, unang holan parungkilon ni ruas i ate, tabereng ate angka amang inang ate. Pandita do amangna, ro ma pangalaho ni gellengna. Kan begitu, ada banyak begitu pergumulan yang bisa kita lihat. Unang tu pandilian ho laho. Ingot ma, adong do Debata na boi mangampini hita di sude ragam ni angka. Lihat, Israel sendiri pun karena kelakuannya Tuhan menghukum, menghardik mereka. Karena kelakuan mereka sehingga mereka harus menghadapi derita yang begitu hebat. Tuhan tetap mengasihani mereka. Tuhan tetap melihat mereka. Mata Tuhan tetap tertuju kepada mereka. Jala i do naung tajalo marhite pangkophopon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Siala ni i do amang inang, ndang adong hita na so mardosa, saleleng mangolu ndang adong hita na so mardosa ate, dibahen i unang adong na perasaan patingkos-tingkoshon diri. Hami pe naeng marjamita hami dison, ndang na marasa hami naung benar, alana pandita do, hurang ndang olo marjamita dison. Tapadao angka pangalaho-pangalaho na songon i sian ngolunta. Merasa diri benar, merasa dirinya tidak salah, dan lain sebagainya. Jangan sampai kita jatuh kepada sifat sikap seperti itu. Ketika engkau merasa dirimu benar, ketika engkau merasa dirimu benar, maka tugasmu, kerjamu hanya satu, menghakimi temanmu. Ala na mardosa dope hita saleleng mangolu hita di hasiangan on, amang inang. Siala ni do, siala ni do Tuhan Jesus do pembela di hita. Jesus naung mate jala naung hehe mulak mangolu ibana sian hamatean, holan mangkophop hajolmaon. Maka Ibana ma na mangondihon hita sogot di jolo ni Ama i. Dialah yang membela kita di hadapan Allah Bapa di sorga. Ai ndang sidohonon ate, amang inang, ate. Umbahen na adong molo hita halak Kristen didok do dosa na tinuntun dohot na so tinuntun. Ba i do da. Adong do dosa na tinuntun, adong dosa na so tinuntun. Tarsor ho mardosa manang na tarjolluk, ninna i kan. Boha, mardosa, mate ma ho, ninna i. Kan ndang sadar hita. Hape ndang sanga dope taompui dosanta tu Debata, mangido sala hita, mangido maaf. Hape tor ro ma Tuhan i mangalap hita. Ba boha be dohononta i? Molo nga mate hita, boha be dohononta, kan i do na. Maka Tuhan Yesus menjadi pembela bagi kita, membela perkara kita. I do surung-surung ni angka na porsea di Tuhan Jesus Kristus. Dibahen i, angka dongan na hinaholongan, jadi tandaonmuna ma Ahu do Jahowa, ia dung huungkap tanomanmuna jala huboan hamu nangkok, ale bangsongki, sian tanomanmuna, Ahu huhut mangalehon tondingku tu bagasan hamu, asa mangolu hamu, jala Ahu mambahen hamu marhasonangan di tanomuna, asa tung ditanda hamu, Ahu do Jahowa na mandok i huhut mambahen. Kita masih diberi kesempatan hingga saat ini untuk menyaksikan kasih setia Tuhan dalam dunia ini, untuk melihat hal-hal ajaib yang Tuhan lakukan sampai saat ini. Dibahen i, so tung muncak Tondi ni Tuhan i sian hita. Ate, angka amang inang da, molo pe tarsor hita mardosa, tarjolluk hita na ninna i, maka mintalah kepada Tuhan. Kiranya Roh Tuhan senantiasa mau mengampuni kita, mau berdiam dalam hati pikiran kita. Sehingga pun kita melakukan dosa, karena tidak sengaja kita melakukan itu, maka Roh Tuhan senantiasa menuntun kita kepada kebenaran yang hakiki. Diajari Tondi ni Tuhan i ma hita laho mangulahon angka na hinalomohon ni roha ni Debata di ngolu.